50 шықәса инарзынаԥшуа, аԥсуа драматә театр асценаҿы еиуеиԥшым ахаҿсахьақәа аазырԥшыз дреиуоуп Аԥсны жәлар рартист Алықьса Ермолов. Актиор ду иҟазарала илшеит ахәаԥшцәа рырҳара, анаҩс урҭ рыбзиабара дагьаԥсахоит. Аԥсуа театр аҭоурых аҿы Алықьса Ермолов ихьӡ наунагӡа иаанхоит. Алықьса хәыҷ 6 шықәса ихыҵуеит. Еицырдыруа актиор ду Алықьса Ермолов имоҭа иоуп. Иабду иҭоурых иидыруа рацәам, еилкаауп, иқәра маҷуп макьана. Акыр шықәса инеиԥынкыланы аԥсуа драматә театр аҿы аус зухьаз Алықьса Ермолов имоҭа хәыҷ атеатр даҭааит. Акыр аинтерес имоуп уажә асценаҿ имҩаԥысуа ахҭысқәа. Алықьса Ермолов диит Лыхны ақыҭан, ноиабр 19, 1938 шықәса рзы. Аҭоурых ду змоу Ермоловаа дырхылҵшьҭроуп иара. Урҭ Аԥсныҟа иқәнагалеит акыр ашәышықәсақәа раԥхьа. Аԥсуа актиор Алықьса Ермолов ирҿиаратә ԥсҭазаара еиуеиԥшмызт, иаԥиҵаз ахаҿсахьақәа рацәан, урҭ иахьагьы ахәаԥшцәа рхы-ргәаҿы иаанханы иҟоуп. Аԥсуа театр ашьаҭаркыҩцәа 60-тәи ашықәсқәа рзы иаарывагылеит абиԥара ҿыц. Убасҟан Қарҭ аҵара иалгаз агәыԥ Аԥсныҟа ихынҳәит. Убарҭ дрылан заԥхьаҟа еицырдыруа актиорны иҟалаз Алықьса Ермоловгьы. Қарҭ атеатралтә институт аҿы аҵара ицызҵоз Шьалуа Гыцба ибзианы игәалашәоит Алықьсеи иареи раԥхьатәи реибадырра, ирыбжьаз аиҩызара. Ауаҩы иҟазшьаҿы иаразнак иалукаауа дыҟоуп, аҵыхәтәахь ииасны нас аибадырра аныҟало ҟалоит. Ҳара убыс ҳамыхьӡеит Алиошеи сареи. Уи иара ибзоуроуп, рыцҳа, иԥсаҭа шкәакәахаа. Ибзоуроуп, избанзар, иара иҭагылазаашьа еиԥшҵәҟьа акәын саргьы сшыҟаз. Ҳабацәа аибашьрахь ицеит, фашизм иҿагылт. Иахьа уажәраанӡагьы рхабар ыҟаӡам, рыцҳа. Абри ҳҭагылазаашьа акәхар ҟалап ҳаидызкылаз. Иаҳәшьа заҵәы дыҟоуп, саргьы саҳәшьа заҵәы дыҟоуп. Ҳанацәа ракәын ҳзааӡоз. Абри ианеиликаа, даасыдгылан убас иҳәон. Шала иаанасит. Ҳаҷкәынцәоуп уажәтәила, иҳәеит. Дҟәышын иара, мшәа. Аха иҟамло акгьы ыҟаӡам адунеи аҿы, иҳәеит. Сара еишьа дсымаӡам, уаргьы еишьа думаӡам, иҳәеит. Иҟамлари, иҳәеит, абри цәык кажьны ишьны, официаллара дуӡӡақәа аҵаҵаны акәымкәа, ҳгәы иҭахо еибаҳҳәо, еишьцәак реиԥш ҳаицныҟәар ҟалома, иҳәан. Сааччеит, сгәгьы аахәеит. Ибзиоуп, сҳәеит. Уара уазыҟаҵома, уара, сан? Сазыҟаҵоуп, инцәыруга, абри аус уаналацәажәо, са исгәаԥхоит, ус ҳаҟазаап, сҳәеит. Уи акәхеит. Ҳаицгәарҭо иалагеит. Қыҭак еицалҵит Алықьса Ермолови Виолетта Маанԥҳаи. Аҵара рҵон школк аҿы. Аха ус еиԥш иҟалеит, Виолетта ақалақь ахь диасуеит, иара Лыхны ашкол далгоит. Виолетта Маанԥҳа илгәалалыршәоит ашкол ианҭазгьы Алықьса аҟазара шилоу убаратәы ишыҟаз. Аха усҟан рҩыџьагьы ргәы иаанагомызт Қарҭ атеатралтә институт аҿы еиқәшәоит ҳәа. Ашықәсқәа анца ашьҭахь, Алиоша Ермолов атеатртә институт дышҭалазгьы саҳаит. Саргьы уа дук мырҵыкәа уахь сдәықәлеит, аинститут сҭаларацы, уа ҳаиҭеиқәшәеит. Аха шықәсык, ҩышықәса рыла хәыҷык дсеиҳабын акурсқәа рҿы. Зегь дара роуп аспектакльқәа ҳаицыхәмаруан уа иқәдыргылоз, Нелли Ешба дахьынӡаҟаз аинститут аҿы, ԥсышәала ҳахәмаруан. Акакьи Хорава абарҭ аҷкәынцәа аналырхуаз, зны-зынла дшалырхуан убри агәыԥ аҿы Аԥсны дааит официалла. Алиоша Ермолов дыргәаԥхеит акомиссиа иааз. Иҟазшьа уаҩы ԥшӡак иакәын иара цәгьала, иажәагьы цқьан, ну, абри ауаҩы уанеиҿцәажәо, уи аурыс жәла имоуп ҳәа угәы иаанагаӡомызт, убыс еиԥш, дәныҟалагьы, цәанырралагьы зегь рыла Ну, аԥсуа хаҵа зырҳәоз убыс еиԥш дыҟан. Абри Хорава, абри Ермолов ажәла хәыҷык игәамԥхеит. Алиоша иҳәаны, слушай, говорит, Ермолов, это я понимаем, говорит, что за фамилия, это великая фамилия, там всё это самое. Но Ермолов, абхазец, что-то не могу совместить это. Как ты думаешь, если мы сделаем, значит, фамилию матери, аԥсуаа рҿы уи шыҟамызгьы идыруан иара, Хорава, ԥсаҭа шкәакәа, уигьы дуаҩ дуун, рыцҳа. Как фамилия вашей матери, ҳәа диҵааит. Жордания, иҳәеит. О! Не надо, не надо, не надо, не надо. Ради бога, будь Ермоловым. Ты будешь когда-нибудь, значит, достойным актёром, это, значит, у тебя все данные, говорит, на это есть. Уи ала ҳаилгеит. Аинститут аҿы аҵара анырҵоз, уаҟагьы аспектакльқәа ықәдыргылон, изныкымкәагьы еицыхәмархьан. Иара адипломтә спектакльқәа рыла ауп раԥхьаӡа аԥсуа сценаҿы ишцәырҵызгьы. Алықьса Ермолов дназлаз агәыԥ зегьы еицны ауп Қарҭынтәи рҵарақәҿиарала ихыркәшаны Аԥсныҟа ишыхынҳәыз. Аҵара нас ҳҵеит, иҳалшоз ахәыҷала иаразнак абри, ишәысҳәозар, астудентрагьы уигьы хәыҷык инаскьо акәын. Мамоу, ҳара, ишԥасҳәари, ҳара ҳгәыԥ еснагь иҿырԥшыганы иҟалеит. Ачынчор Џьениа, Амажара Зыхәба, уа Еҭери Коӷониа, уа Нырбеи Капиа, ну, ишԥарҳәои, аԥсыӡ зинҭоу, ахы шԥамҩаԥнаго, убыс еиԥш аҭагылазаашьа иҳарҭазаргьы ҟалап, аха ҳара аԥсуаамзи, хьымӡӷык аамгандаз ҳәа абас еиԥш аҭагылазаашьа ҳаман. 12-ҩык рҟынӡа абас ҳаицны ҳанааи, ну, ажәлар ҳаигәырӷьеит, иашаҵәҟьаны, атеатр аусзуҩцәа ҳаигәырӷьеит. Ус ҳшааиуаз, Нели Ешԥҳагьы дҳахьӡеит, 61 шықәса рзыҳәан, ҳара 60-тәи ашықәсазы ҳааит, лара 61 шықәса адипломтә спектакль ықәлыргыларц азыҳәан аԥсуа театр даарышьҭын. 1960 шықәса рзы аԥсуа театр азы ихҭыс духеит аҟазара ҳарак злаз аҿар асценахь рцәырҵра. Ахәаԥшцәа ракәзар, иаразнак ирыдыркылеит актиорцәа аҿарацәа рыхәмарра. Алықьса Ермолов еиԥш иҟаз артистцәа усҟантәи аамҭазы рцәырҵра иалкаау ҳәа ирыԥхьаӡоит. 60-тәи ашықәс азы арежиссиор Нели Ешба аԥсуа драматә театр аҿы адипломтә усумҭа ықәлыргылоит. Уи далахәын Алықьса Ермолов. Сара сыԥсҭазаараҿы раԥхьа фырхаҵас избаз Алиоша Ермолов инаигӡоз ароль, Хьымца ироль акәын. Сара иҟасҵозеи убри аспектакль аҿы? Аирыӡ хәыҷы аанкыланы, аазна, агәыгәыма аазна, аӡы аазгон, нас ашәак изысҳәон. Убра исҳәон ашәа, Нели иаԥылҵаз ажәеинраалала, «Сишь, зегь лашоуп, зегь хааӡоуп, аԥсабара шәҭуп, иԥшӡоуп, уи зегьы, уи зегьы, уи зегь зысҳәо уара узоуп» ҳәа. Есымша убри иԥхьарца кны, амни сара санаауаз идыруан, убра дтәаны дысзыԥшуан. Абри акәын ҳрольқәа. Сара инасыгӡоз ароль. Алықьса Ермолов инаигӡахьан хыԥхьаӡара рацәала арольқәа. Уи иааирԥшит еиуеиԥшым ахаҿсахьақәа. Иахьагьы ахәаԥшцәа ргәалашәараҿы иҟоуп аспектакльқәа Шьалодиа Аџьынџьал иҩымҭала иқәыргылаз «Портфель шкәакәа», уаҟа иара инаигӡон Лагә Лагәиԥа ироль, Нели Ҭарԥҳа лҩымҭа «Ашәа аԥҵара мариам» аҿы Алықьса Ермолов ароль хада дыхәмаруан. Абри иҩымҭаны иҟан Лагә Лагәиԥа ҳәа акы, «Апортфель шкәакәа» ахьӡ. Лагә Лагәиԥа ахадаратә роль назыгӡо Алиоша Ермолов иакәын. Убранӡа ишьақәгылеит абри ахаҿсахьа, ииҳәоз ажәақәа, Аргәыни иажәақәа ажәлар рҟны иаанхеит. Ажәлар рҿы иаанхеит. Убра иҟоуп убри аҩыза ажәак. Саргьы исыцуп иара еснагь убри. Уахьыҟазаалакгьы ауаа умазароуп, ауаа! Ауаа зиҳәоз алахь ирханоуп ишиҳәоз. Абри уамашәа аԥсуа драматургиаҿоума, егьи аԥсуа хаҿсахьақәа раарԥшраҿоума, аҭоурых аҿы аҭыԥ ду ааннакыларатә иҟоуп. Сара схаҿы еиҳа иаанхаз, еиҳа сыла ихгылоу аспектакльқәа уи ҳазну аамҭазтәи атрагедиа иқәлыргылахьан Нелли Иашԥҳа, нас Анаурқәа Дмитри Гәлиа иҩымҭала апиеса ықәлыргылеит ара, Нелли Иашԥҳа лакәын уигьы иқәзыргылоз. Убра Алиошеи сареи ҳаицыхәмаруан, Зурик Ҷанбагьы дыхәмаруан, Алиоша сара сашьеиҳаб ироль наигӡон, сара иаҳәшьеиҵбы Ҳанифа сыхьӡын, убри ироль насыгӡон. Нас ус хәыҷы-хәыҷла атеатрҿы аспектакльқәа ҳахьыхәмаруаз рацәахеит. Абарҭ аспектакльқәа рнаҩс Алықьса Ермолов деицырдыруа дҟалеит. Иара дыхәмаруан адрамеи акомедиеи знубаалоз аспектакльқәа рҿы, аха еиҳарак иқәҿиоз акомедиа акәын ҳәа азгәарҭоит ицыхәмаруаз иҩызцәа. Уи анынаигӡоз зынӡа даҽаӡәны ихы ааирԥшуан. Иарбан рользаалак идыргалоз, акыр ҟазарыла инаигӡон, ҭакԥхықәрала дазнеиуан. Аспектакль иахәаԥшырц инеиуаз, Ермолов иахьа дыхәмаруама ҳәа иҵаауан, знык иадамзаргьы асценаҿы дызбаз ргәы дҭынҵәомызт. Алиоша Ермолов акомедиа даныхәмаруа, ибжьгьы даҽакала иҟалон, иԥшреи-сахьалагьы зегь рыла иҽеиҭеикуан, иныҟәашьоума, акалашәа убас иқәҿиа, сара стәала убас исҳәар сҭахуп, абарҭ акомедиатә рольқәа иаҳа иқәҿион ҳәа. Ҳәара аҭахума, адраматә рольқәагьы ҟазарыла инаигӡон, инаигӡахьақәаз даара ирацәан, аха абри акомедиаҿы даҽакала ихы ааирԥшуан. Арежиссиор Нелли Ешба лықәыргыламҭа ҳазну аамҭазтәи атрагедиаҿы Алықьса Ермолов ихадаз ароль иман. Иара иихәмархьаз рҟынтәи уи еиҳагьы иқәҿиеит, аха ирҿиараҿы иалкаауа акәны иҟалеит аинститут аҿы аҵара изырҵоз ирҵаҩы Акакь Хорааи иареи аԥсуа сценаҿы реицыхәмарра. Ихадароу ароль рыхәмаруан иара Хорава, апрофессор Мор ироль наигӡон, Алиоша Ермолов дыхәмаруан Амиран ҳәа ахада роль, ахаҵа ихада роль, еицыхәмаруан арҵаҩи аҵаҩи. Убри убасҟак алҵшәа иуеит, убасҟак ҳақалақь иахыҵәеит, убри убасҟак иргәаԥхеит. Иара Акаки Хорава даара бзиа дибон Алиоша, иара истудентцәа зегьы акалашәа дырзыҟан. Абарҭ аԥсуаа астудентцәа шәырҿаԥшла аусушьа шаҟа ирылоу, шаҟа абаҩхатәра рылоу ҳәа истудентцәа егьырҭ ақырҭцәа иреиҳәон. Убасҟак бзиабарыла даҳзыҟан есымша. Усҟантәи аамҭазы аԥсуа театр агастрольқәа рыла Аԥсны анҭыҵ ақалақьқәа ирҭаауан. Ҳактиорцәа ирыхәаԥшырц еизон хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Рҟазара ихнахыз рхатәы ахәаԥшцәагьы рыман. Украина ҳахәмаруан абри Брисбентәи аиммигрант. Убас иҟалеит, хҭыск хәыҷык ҳзырччо хҭысуп, аха Еҭери Коӷониеи иареи еицыхәмаруан. Ароль ахьынарыгӡоз асценаҿы абас прожекторла рхаҿқәа рбон ахәаԥшцәа, агьырахь хабалагьы лашьцан. Иара убарҭ рхаҿсахьақәа мацара ракәын иубарҭаз, аԥхьа дгылан Алиоша Ермолов, убра рысценаҿы аимак-аиҿак рыман, исындала Мариа ҳәа, Мариа иԥҳәыс илыхьӡын, аԥшындага кны дишьҭагылан даауан, иара ԥхьаҟа дцоит, лара дишьҭагылан, исындала Мариа, исындала сымҳәеи, аиеи, аиеи, исаҳауеит лҳәон. Убас ишнеиуаз, уа оркестровка иаркӡамызт, оркестровка дуӡӡа, рҩыџьегьы ахьца-иахьаа ҳзымдыруа оркестровка иҭаҳаит. Ҳаилагеит, ахәаԥшцәа итәазгьы зегь гылан, иԥшуан иҟалазеишь ҳәа. Нас арежиссиор ипомощник дааин, абааԥсы, аума ҟалеит, ҳактиорцәа оркестровка иҭаҳаит иҳәан, ҳазымтәык ҳаибарыҩуа, абарҭ рыԥсы ҭаны иаабарушь ҳәа ҳалыбаазар, абас иаиҳәҵас акы гылан, убра дҭаиоуп Еҭери, Алиоша Ермолов дылхагылоуп, инапы абас лхы иаҵыргәаны. Ҳанрыхәаԥш, ҳаччару, иаҳҳәо ҳзымдыруа, ҳанрыхәаԥш, нас рыԥсы ҭаны ианааба, нас ани лиашьагьы иаргьы дышгылаз анааба, аччара ҳасны ҳакит. Азал итәаз аӡәгьы ддәылымҵит, рызынтәык тәаны иԥшын, абарҭ инарыгӡарушь, мамзар рыԥсы ҭаны иаанхошь ҳәа. Ус иштәаз акәымкәа, Еҭери ус лҳәеит: Алиоша, ҳара инаҳагӡароуп ҳаспектакль, ауаа азал аазныҟәоуп, урҭ азин ҳамаӡам, ҳумхәмар, ҳазеиԥшразаалак ҳахәмаруеит, лҳәан, еихәалан ашьшьыҳәа инарыгӡеит рспектакль, асцена иаақәгылон еиԥш, азал зегь гылан, анапеинҟьара иалагеит. Абас хҭысны иҟалеит Львов. Алықьса Ермолов аамҭак азгьы Аԥсуа радиоҿы аус иуан адраматургиа аҟәша редакторс. Иара даара ибзианы дрыԥхьон ҳаԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа. Изныкымкәа имҩаԥигахьан Лыхнашҭа аныҳәақәа. Алықьса Ермолов иаԥсшәа даара ицқьан, иҭеиҭыԥш бзиан. Уажә сара сызусҭоу схы сҵыхәа зысҳәараны иҟоузеи? Дарбан хаҵоу сара сыззымдыруа? Сеидру, чарак аҿы имнеиц, имааиц, кампаниа жыцәгьа аламԥшыц. Уаҩ шәыҟам ҳәоуп ишыздыруа. Амала, сыхьӡҵәҟьа зегьы ишәыздыруам, ҳәарада. Избанзар, сара сзанааҭлоуп еиҳараӡак сызлардыруа. Убас ҟазарыла, профессионал ҳасабла, убас игәы-иԥсы зегь аларҵәаны иаԥиҵон ихаҿсахьақәа, даара ҭакԥхықәра дула дазнеиуан есымша иаԥиҵоз ахаҿсахьақәа. Иара убас сҳәар ҟалоит, ихәаԥшцәа убасҟак бзиа дырбон, иара чаԥашьалагьы, иԥшреи-исахьеи, иара иҟазара, иара ихымҩаԥгашьа асценаҿы, иара иԥшӡара, ибжьы хаа, абри, абарҭқәа зегьы ахәаԥшыҩ дхызхшаз аҟазшьақәа иман. Убри азоуп Алиоша Ермолов дыхәмаруама ҳәа зны-зынлагьы атеатр иадҵаалон, атеатр ахь иаар зҭахыз ахәаԥшцәа. Алықьса Ермолов иҽҭиххьан асахьаркыратә фильмқәа рҿгьы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп 1986 шықәса рзы иҭырхыз «Чагьамтәи адетектив», 1974 шықәса рзы «Хҭырԥа шкәакәаҿы» Бадра ироль наигӡо. 1972 шықәса рзы иҭыхыз «Робинзон Крузо иԥсҭазаареи ихҭысқәеи» захьӡу афильм аҿгьы епизодк аҟны дыхәмаруан. Одесская киностудиа ҳәа захьӡу аурыс фильм ҭырхон Аԥсны, «Робинзон Крузо». Ааи, уа еицыхәмаруан аԥсуа театр актиорцәа. Уа епизодк хәыҷы ыҟан, аха. Это, русшәа уҳәозар, ԥсышәала сзеиҭымгар ҟалоит, пираты. Да, пираты, да, были. Аҟәарахьы ианылбаауа. Ааи. Убарҭ абра еицын. 1965 шықәса рзы Алықьса Ермолови Заира Анқәаб-ԥҳаи рыԥсҭазаара еиларҵеит. Лара Тҟәарчалтәи атеатр аҟынтәи аԥсуа театр ахь диасуеит. Дара иаԥырҵеит дызҳәоу еиқәшәаз иҿырԥшыгаз аҭаацәара. Ирааӡеит хәҩык ахшара. Иуадаҩын, хымԥада, аҭаацәарацәеи арҿиара уси реилагӡара. Уи зегь зыбзоураз ирыбжьаз аилибакаара ауп. Рыхшара иахьа ирызгәдуны рани раби ргәаладыршәоит, атеатр ԥсҭазаара иалаз рҭаацәа рҭоурыхқәа рҟынтә еиҭарҳәо рацәоуп. Ароль ԥшӡақәа ианыхәмаруа, аҳцәа ианырхәмаруаз, уи ҳа ҳзы игәырӷьаран. Агьырахь ус угәы иахьнашьон, иаҳҳәап, «Апортфель шкәакәа» абри аспектакль. Оо, уа Лагә Лагә-иԥа ихьӡын еихәмаруаз ара еидгылоу актиорцәа рызынтәыкгьы, бзиа иаҳбо рызынтәыкгьы, зыԥсы ҭам рызынтәыкгьы, ааи, рыԥсҭазаара иалҵхьеит, иҩызцәа гәакьақәа, иҩызцәа бзиаӡақәа, уи Нырбеи Камкиа, уи Леонид Аҩӡба, уи Шалва Гыцба, уи иԥсы ҭоуп, анцәа агәабзиара дуӡӡа изеиӷьаҳшьоит, иԥсҭазаара дуӡӡаны. Амиран Ҭаниа. Ахада ду, аҳәынҭқар, асовет мчра иамаз Леонид Ильич Брежнев ироль анаигӡоз. Даара ус дуны убри, уи Аԥсны аҳәынҭқарраҿы акәӡам иахьыҟаз. Даара асовет дуӡӡа аҿы хҭыс дуун. Ихьӡгьы уҳәар ҟалаӡомызт, абри иахьӡыз ԥсышәала исызеиҿымкаар ҟалоит, брошюрка к спектаклю, которая идёт, иацу, убрагьы Леонид Ильич ҳәа данӡамызт, Илиа-иԥа ҳәа уа данын, роль автора. Иуҳәар ҟалаӡом, изхысҳәаау, убри ароль даныхәмарыз, даара аҳамҭа дуқәа ирҭаран дыҟан. Убысҟан азҵаара убас иҟаиҵеит, сара исықәнагозар исышәҭ, исықәнамгозар исышәымҭан. Ԥыҭҩыкгьы иргәамԥхеит, аха ибжьгьы хәыҷык ирӷәӷәаны иҳәеит убри, нас, зҿы иҳәатәыз. Ҳани ҳаби аспектакль аҿы ианыхәмаруаз ҳара ҳзы урҭ рыхәаԥшра агәахәара ду ҳнаҭон. Атеатр ҳаныҩналалак, даҽа ԥсҭазаара ссирк ҳалазшәа ҳхы ҳбон, уи аамҭа еснагь иаҳгәалашәоит. Ҳаб дахьыхәмаруаз аспектакльқәеи афильмқәеи ҳанрыхәаԥшлак ашьҭахь, иҟан ҳцәаныррақәа анаҳиааиуазгьы. Ииашаҵәҟьаны ҳҭаацәа реиԥш атеатр ҳаргьы ҳаҩнеиԥш ҳазыҟан. Ахҭырԥа шкәакәа анҭырхуаз уи дадука далахәын, акино ду далахәын, Нанукагьы дадукагьы. Нанука Заира, дадука Алиоша. Нанука Ҟәарасалан лакәын илыхәмаруаз, дадука дыхәмаруан Бадра, Бадра ироль дыхәмаруан. Уи аламҭалаз даныршьуаз, еимаҭәаны ҳҵәыуон, иугәалашәо сыздырам, аха. Нандугьы дҵәыуон, рыцҳа. Даараӡа. Папа иан. Ааи, сыҷкәын дышԥаршьи? Убили! Убили! Бадра! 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 Зегьы ирылшом асцена анаалара. Ари аус ду иацзароуп ԥсабаратәла абаҩхатәра. Алықьса Ермолов иабиԥара иаҵанакуа аԥсуа театр аҿы рцәырҵра иалкаау аамҭаны иахәаԥшуеит. Урҭ зегь уаанагақәан, ахатәра дуқәа ракәын. Рааигәара анеира, аԥсшәа раҳәара насыԥ дуны ианырыԥхьаӡоз аамҭан. Алықьса Ермолов еиԥш иҟаз ҳартистцәа дуқәа амилаҭ иагәадуран. Рҟазарала ҳмилаҭтә культура адунеи иаладырҵәон, ахьӡ-аԥша еихарҳауан. Иаԥиҵоз ихаҿсахьақәа зегьы еидызкылоз акы ыҟан. Амилаҭ хаҿра, иара ипрофессионалтә ҟазара, иара ибзиабара, шаҟа аҭакԥхықәрала дазнеиуаз иҟазара, ипрофессиа, убри зегьы иумбарц залшомызт иусураҿы. Умццакра, харахәыцра, ҳаҭырқәҵара, аилкаара, аилибакаара абри ахаҵа игӡамызт. Убри азоуп дызҩызамыз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Аха аҩызараҿы, ақәлараҿы, аԥсҭазаараҿы, ахымҩаԥгашьаҿы Алиоша Ермолов ҳәа ихьӡ иахьагьы иҟоуп. Алықьса Ермолов ҟазшьала дҭынчын. Акы игәы инархьыргьы, уи ҩныҵҟала ихигон, аӡәгьы иирдыруамызт. Ҳауаажәлар ирхыргаз аибашьра иаргьы ӷәӷәала игәникит. Уи иалагылаз иҷкәыни иҩызцәеи уахи-ҽни дрызхәыцуан. Иҟалап, уи ахьаа акәзар ишықәсқәа ааигәазтәызгьы. Аибашьра ашьҭахь 1993 шықәса декабр 15 рзы иԥсҭазаара далҵуеит. Усҟан иара 55 шықәса ракәын ихыҵуаз. Аибашьра хлымӡаах ирласны ихнаҽит ҳактиорцәа рыԥсҭазаара, убри аҟынтә иахьа уажәраанӡа абас акы ҳаныхәмаруа, дара рыхьӡ мҳәакәа, ҳапремиерақәа аныҟоу, иара аибашьра анынҵәа ашьҭахьгьы абра атеатр ҳаныҩнала раԥхьаӡа, сара убарҭ рыбжьқәа саҳауан, раԥхьатәи амшқәа, Алиоша ибжьы саҳауашәа сгәы ибон, Еҭери лыччабжь, лыччабжь хаа, убри саҳауазшәа ҳазынтәагь ҳаилаганы ҳаҟан абарҭ ҳактиорцәа иахьҭахаз аибашьраан. Ҳмилаҭ рҿы аамҭа-аамҭала ицәырҵуан зыжәлар рыԥсҭазаара иалагылаз, зҟазарала урҭ рыхьӡ ҭызгоз ауаа. Алықьса Ермолов инижьит еснагь дызларгәалашәало ахьӡ. Аԥсуа милаҭтә театр ҟазараҿы Алықьса Ермолов дартист дуны ҩашьара иқәымкәа даанхоит. Ихшара ракәзар, хымԥада, раб изықәдууп, еснагь иҳаиҳәоз иажәақәа лассы-лассы ҳрызхәыцлоит, рҳәоит дара. Агәалашәарақәа сымоуп. Исеиҳәон нас, иуҳәо наугӡароуп, узхьымӡо уаламган, нас ауаҩы уицхраауазар, ҽԥныҳәа иумҭан. Убарҭқәа нас сазнеилар сҭахуп абарҭ аусқәа исеиҳәоз. Насгьы амал дуқәа ҳзаанырмыжьызар ҟалап, аха иаҳзаанрыжьит анамыс, апату, аҩыза ивагылароума, аиҳабы пату иқәҵароума, аҭынха иоума, ацхыраара зҭаху уивамсроуп. Исҳәаз убри агәалашәараҿы исымоуп, уи ушьҭа иӡрангьы ыҟаӡам урҭ агәалашәарақәа. Алықьса хәыҷ иакәзар, иабду ихьӡ ихуп. Зегьы ирымоуп агәыӷра, мышкызны даныҩеидаслак, иабду Алықьса Ермолов ихьӡ даԥсахап ҳәа.